Israile uggúa Iranor mazé zennán hámla goijjé, ei hámla ibár mazé Israilor IDF óilde direct hoiyé dé hoilla hoilé, ei hámla ibár mazé óilde añáráre US or military óilde bicí help goijjé, ar óilde full support goijjé. Toi ar dhákottún Donald Trump hoilla murubbi ói zargói hoilé duniyar muúntun hoódde ki añára laráire ibáre bondó gorim, aró hoódde tweet ókkol lekíyore Iran edde Israel zoldittún zoldi immediately óilde ibáre bondó goró tuáñra, maramari bondó goró. Toi ar dhákottún óilde Israelor IDF óilde reality hoódde hoilla hoilé añáráre óilde Amerikaye bicí support diyé, aró bicí support diyé, mane ítarallá bóli yián faijjé dé. Toi duniyair uore Donald Trump uggúa gom kolaibólla sinta gorédde yá, sára duniyaittún zehón ehón hóraf óigiyoi. Yar fore óilde zennán hí Iran uggúa hámla goijjé, ibá óilde bicí demak loiyóre hámla goijjé. Foilar fottóm óilde Israelor defense systemor óilde itará clear zolaiyóre sái gorí félaiye. Aró oinno oinno mizail. Mizail iín hoilla hoilé hodún hodún mizail asé ze direct illa mane ki tañror dhíkka onna fafan, illa illa zaga borabor, zaga mutallek foijjé, ar illa luksán ó óiye. Toi tarfore yó Israelor fokkottún hoódde hoilla hoilé añára mane ki larái ibár mazé aijjalla no, mane aró sár mottún ó mane ki long time foijjonto aró ki dhoóñr gorí goillé yó mane ki añára toiyar así, illa illa ókkol tweet ókkol lekér. Toi Iran óilde iín kessú care no goré, ekkán nuclear country ói baade ódde cúde yián Israel noó, Israel, America, Qatar, UAE, baade óilde Saudi Arab, ar óilde Dubai, e din dec loiyóre beggín óilde zuddó gorédde, yiánor hoódde Iran. Iín honó itará kessú care no goré. Ar onorá beggúne Iranolla dua goríban. Báiyain ókkol, Irane de asé Israelor mazé 40 foijjonto ballistic missile mari diyé, yián óilde 8 tarík ar 9 taríkor mazor mazor hóbor. Báiyain ókkol, 9 taríkor bútore eéngorí maramari óiye Israel edde Iran loiyóre. Israele zeéñtte Lebanonor mazé de asé, Beirutor mazé hámla gorí, aró ebbar de asé, 35 zon lóti manúic mari félaiyé. Ei air strike gorédde yíanor juafor mazé yar age Irane warning di accíl Israelore, zodi se tuáñra Beirutor mazé ebbar hámla goró de óile hámaka de asé, añára de asé Israelor mazé mizail mari dim hoiyé. Báiyain ókkol, yíanor juafor mazé Irane de asé 35 lóti ballistic missile sári di félaiyé, direct Tel Avivor mazé foijjé buli hoór. Kessú intercept goríbolla saiyé, uggúa uddúa intercept gorí fare de éilla missile noó, ballistic missile de tolla intercept gorí no fare, hoito sar New York Times or report. Yar baade báiyain ókkol, Al Jazeerar report óilde Israele keén goijjé hoilé Al Jazeera ye report de 35 zeéñtte missile de asé, ballistic missile hámla gorí diyé Irane, yíanor juafor mazé Israele Teheranor mazé direct plane loi aiyóre air strike gorí diyé. Teheran loi bóle de asé bout tán aró cóoror mazé becá becí hámla goijjé. Yíanor mazé bazikiya hoitó saádde zibá IRGC r commander asé, zibá Wahidi hoiyóre manúic asé, íbaré uddúa mari félaiyé, yían hoitó sar. Yar baade commander íba moijjé náki no more, Irane de asé aijjó confirm no goré, kintu Donald Trump e de asé call goríyore Netanyahure hoiyé de, tuáñra de asé larái no gorí, maramari no di, ekká gorí tíya, aññí de asé Iran loi deal gorí fari no sai. Báiyain ókkol, Iran oddúa Amerika loiyóre deal goittó sailé mottor Israele de asé noóile Lebanon mari diyé, noóile de asé Gazat mari diyé. Ei iínottún de asé 7 tarík, 8 taríkor mazé Gazar mazé yó becá becí mariyóre de asé, ziyán Khan Yunus buli hoó, yíanor mazé mariyóre becá becí fuain de asé mari félaiyé, becá becí manúic ókkol cóhid goijjé. Maitte maitte de asé ziyán gura fuaindor iskul, UN ottún diyé iskulor mazé uddúa maijjé de yían illa de asé report aiyér. Yían de asé New York Times or report. Yar baade Iran oddúa Amerikar mazé de asé hondilla maramari soler hoilé, Amerikar ekkán de asé Abnai Hormuzor mazé Amerikar ekkán de asé helicopter bóle mariyóre félai di félaiyé, ziyán de asé Irane hámla goijjé de buli hoór. Yíanor juafor mazé Amerikaye de asé Iranor sairgúa fañssúa bóle drone de asé mari félai diyé, yar baade de asé drone oddúa missile de asé ziyán radar system asé yíanor mazé uddúa mari tobá gorí diyé yían hoór. Báiyain ókkol, hálot de asé dinottú dine, dinottú dine de asé becá becí ocántir hóbor. Yar baade zibá Lebanonor mazé hámla goijjíl, Israel íbar mazé bóle 14 zon moijjé hoór, baade ki hoódde 30 zon lóti manúic mara giyé, en hoité sar, 3593 zon foijjonto manúic hálak óiye, 11,000 foijjonto manúic de asé zohóm óiye, 10 lak foror uore uore manúic de asé gór sára, át sára ói giyé Lebanonor mazé ehón bái enekko. Tóile hotá yián hoitam somodde, Israele de asé Amerika uddú Iranor mazé de asé honó thaimor mazé, Israele de asé Iranor uddú Amerikare de asé mojbur gorí raikké, zodi se dhil óite saádde óile to ma toratori de asé hámla gorí de, honó ekkán zagar mazé hámla gorí de. Yar baade 35 mizail maijjé de maijjé Irane, yíanor juafor mazé aró hoiyé de, hoóde añára ibá de asé fas warning, zodi se Beirutor mazé bar bar hámla goré de óile Israele hámaka de asé añára zobordos 600, 700 de asé ballistic missile de asé ready gorí raikké, iín de asé beggín Israelor mazé mari diyó, man horuwa. Pentagonottú report dedde, ziyán bóle CENTCOM commander ókkol hoódde, ítarar ziyán helicopter de asé fori giyói, yían de asé Irane no mare en hoité sar, yían de asé misá hotá hon lager, añárattú yó. Yían de asé Irane mari félaiyé de fán lager, kintu de asé Iranor sairgán drone de asé hámaka félaiyé bóli hoór Amerikar militariye. Tóbe enókkol Hórmuzor mazé yó bout maramari solér. Éçe de asé, zetarár decór ettehadi asé, ítararé de asé, ítara ítara basar uwá, Iranor ettehadire de asé, Irane basar, tel nelaibór cómot mazé, ges nelaibór cómot mazé, Amerikar gúnore Amerikaye basar. Bái enókkol hotá yián hoitam somodde, éçe de asé, Israelor bóle fañs zon foijjonto commander mori giyói, ziyáre bútore Hizbullaye hámla goijjíl de, air strike goijjíl de, Lebanonor mazé, yíanor juafor mazé. Hizbullaye ziín mizail maijjé, mizail to maijjé, éçe fúañti fúañti bóle de asé, rocket launcher de asé, beca beci maijjé. Hizbullaye to maijjé de maijjé, yíanor mazé aró, yíanor mazé bos no óiye de Irane mariyóre 35 lóti de asé, ballistic missile. Fañssán bóle Tehranor mazé maijjé, ze ar de asé mizail bana de, mizailor facility mazé de asé, beca beci attack goijjé bóli hoór Irane. Irane de asé aró warning diyé de hámaka maribó bóli, Israele de asé warning diyé de asé, Israele Gaza de asé hámla gorát tákibo bóli. Toi Pakistanor mazé de asé negotiate solte sar, Pakistane mehénnot gorédde zibá 24 arob dholar de asé Amerikattún de asé diya forer. Ín honó Amerikar thiañ no, ín asé, ín de asé Iranor thiañ, ín dece bidece de asé bondo gorí raikké de dholar thiañ bebohár goittó no de Iranor etollá. E thiañ ín de asé dhilor bútore asé, ín de asé firi gorí dile toi de asé ítara dhil goríbo bóli hoór, yíanor mazé kucíc beca beci gorér. Filipinor mazé asmi mazé bicí dhoóñr uggúa búsal zonor zoriya homote 35 zon manúic mara giyé, zeçé 200 háñse maincór zohóm óiye. 8 tarík Jun, yáni gelda haliya, Filipinor thaim binna 7 baze 37 minit óiye de ottór mazé Filipinor mazé uggúa 7.8 uggúa bicí dhoóñr uggúa búsal giyé, ze búsal híba zonor zoriya homote 35 zon manúic mara giyé, zeçé 200 háñse manúic zohóm faiyé bóli Filipinor health minister or torfóttu report goijjé. Tuñí eçé video ma dekódde iín óilde ze building iín hé búsal híbar mazé báñgi giyói de Filipinor mazé gelda haliya hín. Tuñí eçé dekódde zendilla building ókkol báñgi suri zargói, iín óilde Filipinor mazé zennó uggúa gelda haliya bicí dhoóñr uggúa búsal giyé, hé búsal híbar mazé endilla building iín ókkol báñgi suri giyói de. Zeçé Filipinor mazé asmi mazé 7.8 bicí dobos búsal híba zai baade Asian dec ókkolor leader ókkole beca beci perecani ó zahér goijjé. Ar Asian dec ókkolor leader ókkole Filipinottu zeto dóronor modot ókkol lage, héto dóronor modot ítara gorí zaibo buli Asian dec ókkolor leader ókkolor torfóttu elan goijjé. Zeçé Filipinor mazé asmi mazé 7.8 búsal híba zai baade Japanor mazé tsunami óibar húciyari diyé.